Hi everyone! Nakapansin ba kamo usahay nga sobra kapaso an palibot, tapos tigda la may mahagkot nga hangin nga naagi? O kay san-o daw masaka an mapaso nga hangin kon aada kita ha gawas? Diri ini magic ha, science ini. Yana aton hibaroan kon ano gud an convection. An convection nagtitikang gud ha pinakagamay nga lebel, ha molecules. Kon mapaso an adlaw ha tuna, an hangin nga harani ha surface nakakakuha hin enerhiya nga gintatawag nga kinetic energy. Amo ito nga nagpapaspas an lihok han air molecules, nga mas huruhigrayo hira. Tungod hini, nagiging mas magaan an hangin kumpara han mas mahagkot nga hangin ha palibot. Kay mas magaan man an mapaso nga hangin, nasaka gud ini. Ini nga pagsaka han mapaso nga hangin amo an pagtikang han convection. Human han mas mahagkot ngan mas mabug-at nga hangin amo an naubos o nabalyo. Ini nga proseso amo an paagi han pagbalhin han kapaso ha aton atmosphere. Pananglitan, kon mapaso an sulod han kwarto, an mapaso nga hangin nasaka ngadto ha kisame. Pero kon paandaron naton an electric fan, nabubuligan ini nga igkalat an mahagkot nga hangin ngan isagol ini ha mapaso nga hangin. Amo ito nga mas presko an pamati kay mas nagigin maupay an convection. An hangin o breeze nga aton nababatian usa liwat nga example han convection ha atmosphere. Kon ginpapainit han adlaw an tuna, nasaka an mapaso nga hangin. Human, an mas mahagkot ngan mas mabug-at nga hangin tikang ha palibot, amo an nabalyo ngan napasulod. Amo ito an breeze nga aton nafi-feel. Kon harani ka ha baybayon o suba, mas klaro gud an breeze labi na han aga ngan hapon. Kay an tuna mas paspas pumaso kaysa tubig. Sanglit, an mapaso nga hangin ha igbaw ngan tuna nasaka dayon, ngan an mahagkot nga hangin tikang ha tubig napakadto ha tuna. Amo ito an local convection circulation. Ngan amo ini an rason kon kay ano refreshing gud an hangin didto. So, ha sunod nga makabati ka hin breeze o makapansin ka nga nasaka an mapaso nga hangin, hinumdumi. Convection na ito in action. Ada an kapaso, ada an hangin, ngan an science aada la gud ha aton palibot. Stay curious, stay cool. Ngan kitaay kita ha sunod nga science adventure.